Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil azizil karim, "Wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun." Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Rifki Khalil, wa man ma'ahu minal ulama, Hadratal Mukarram Kiai Haji Taufik Jamali, beserta segenap para kiai, para guru ngaji, tokoh agama, dan tokoh masyarakat. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta Ibu, sè jhughân hadir è dhâlem kasempatan malem arè samangkèn, yang terhormat Bapak Khatib Mumfata selaku sahibi hadhil hajah. Sè malem arè mangkèn kalerressan mabâdâ salameddhân attas ampon lastarèna akad nikah antara yang berbahagia Nanda Faik Abdullah dan Zaitunah. Malar moghâ dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat sè sakinah mawaddah warahmah. Tor mènabi dhuli ètakdir ghâdhuwân katoronan, malar moghâ dhâddhiyâ katoronan sè salihin was salihah. Sadhâjâ para rabu, para bhâlâ, para tatangghâ, para undangan, ahli mahabbah rahimakumullah. Bâdâ ulama para rabu pol-makompol faidana orèng akabin, kemudian menyimpulkan dari beberapa kitab, akhirnya tombu dari beberapa kesimpulan, tombu bânnya'-bânnya' kesimpulan. Ponapa faidana orèng akabin? Langsung saos, mosèm lako pola. Èlekkas marè. Fawaidun nikahi ghaddul basari, tahsinu farjin wa kadza raja naslin darri. Tello' sè èbahas malem arè mangkèn. Fawaidun nikahi, dhinèng faidana orèng akabin. Sè partama, ghaddul basari, panèka marendhâ pandangan. Para bapa', para èbhu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin, bâdâ tello' entry point, tello' pintu maso' manossa nèka bhâghus ta' bhâghussa manossa, napa can tello' panèka. Ponapa sè tello'? È dhâlem Al-Qur'an èjellassaghi bâdâ tello' anggota tubuh yang penting sè adhâddhiyâghi manossa nèka bhâghus, sè adhâddhiyâghi manossa nèka jhubâ', panèka tello'. Tong, kopèng. Duwâ', mata. Tello', atè. Karna tello' ka'dinto sè adhâddhiyâghi bhâghus jhubâ'na manossa, maka sè èpèntaè partanggungjawabhân ghu'-lagghu' tello' panèka. "Innas sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Saongghuna, kopèng, pendengaran. Wal basar, panglihatan. Wal fuad, bân atè. Kullu ulaika, masing-masing tersebut yang tiga itu, kana anhu mas'ula, maka akan dimintai pertanggungjawaban ghu'-lagghu' nèng è ajunanna Allah. Sadhâjâ sè hadir panè bisa hadir ka pangajiân malem arè mangkèn ghârâ-ghârâ tello'. Bisa ngèdhing kabhâr, jhâ' è kanto bâdâ pangajiân. Kopèng. Bâdâ ta' ngèdhing kabhâr, kèng dâri lao', dâri Prancak, terros ka dâjâ, ka dâjâ, ka dâjâ, atolè, ma' bâdâ panggung, rè. Pas temmo bâdâ foto, fotona rèng amantan, bâdâ fotona dân kaulâ, bâdâ tolèsan, pangajiân. Wè, bâdâ pangajiân dhâggi'. Tar. Bâdâ para rabu ollèna kopèng, ollèna mata, tapè ghi' diolah, kemudian èkèr-pèkkèr, entara enjâ', entara enjâ'. Ta' entar man-èman, entar mosèm pasatan bhâko. Dhi-budhina mara rabu, dinah la, engko' ta' masata ghâllu. Biyasana pasatan nèka para rabu, pasatan bhâko nèka bâk rèyawan. Mon è compo' maghi bâdâ rèng matè, seppè. Seppè. Bilâ ètanya'aghi ta' entar, wa ma' lao' matè, sambin ma' matè satèya èko. Apa ta' tao jhâ' masat? Mon ma' lao' roma ghi' ta' èkobhurraghi satèya ta' kèra bucco' èko. Kèng mon tambâ ko ta' èpasat satèya bucco' èko. Adâ' wah 20. Ajâ' modâna samangkèn, aduh, ya Allah. Dâri ghântè'na rejhekkè sè rajâ'ân. Sè bânnya', sè halal barokah. Ngerodhu'. Padâ sossa kabbhi mangkèn. Lagi? Pon, kèng jhâ' sa-sossa rèng Prancak, jhâ' sa-sossa rèng Montorna, jhâ' sa-sossa rèng Lebbhâng Bârâ'. Dâri ghântè'na rejhekkè sè halal, sè bânnya' barokah. Ampon, ta' osa wet-ruwet. Sè andi' obâng, sè andi' rejhekkè, bân sè andi' nyabâ kaulâ bân ajunan panèka Allah, pabâli ka kassa bhâi, pon. Ta' osa wet-ruwet. Anapa? Ad-dunya kadh-dhilli, dhunnya padâ bân jâng-bâjângan. Ta' èbâs-abâs, cuwèk, noro'. Ètabâng, ceppeng, calèmotan. Nèka. Dhâddhi sè saè dâ' remma, la jhâ' kèr-pèkkèr, alako ngèrèng. Sabâb dhâng-kadhâng dhunnya ka'dinto para rabu ta' nèng tabâng dâri nominal. Ma bârâ' andi' pèssè 1 juta, ma tèmor andi' pèssè 1 juta. Ollèna ta' padâ. Èn ma bârâ' kowat mellè sepeda motor. 1 juta kowat mellè sepeda motor. Jhâ' rèng barokah. Kèng bâdâ sè nambâi polana nèser. Sè ma tèmor la paghâring malolo. Sè bâto', sè palengngan dâlla tompes 1 juta. Tèghâl makè sakonè', sè pentèng barokah. Pon, kita lanjut. Èpèkkèr, èpèkkèr, èpèkkèr sareng panjhennengngan, ternyata bisa hadir è pangajiân malem arè mangkèn. Malar moghâ sè hadir malem arè mangkèn dhârsamèya sareng abana Imam Ghazali sè paandi' pottra Imam Ghazali. Kaulâ carèta'a ghâllu, ghi. Mon ècarèta'è nèka biyasana pas ollè semangat. San ollè semangat biyasana pas entar pangajiân. Kadhung entar para rabu aghâ' mangkèn panèka, dhi-budhina makè molèya pas sengka. Sampèyan sengka, ghulâ molèya, ma' nyarè alako ngèneppa kanto. Imam Ghazali ka'nèka, ma', andi' tarètan. Dhâddhi nyamana nèka Muhammad, sèttongnga Ahmad. Nèka sami-sami menjadi tokoh besar, sami-sami allamah, menjadi guru besar nèng An-Nizamiyah. Anapa polana? Abana Imam Ghazali ka'dinto para rabu, beliau panèka padâ lebur alako sami sareng dhân ghulâ panjhennengngan. Karna lako ka'dinto, Pa', bânnè urusan dhunnya malolo, tapè jhughân urusan. Loh, ma' bisa urusan akhèrat dhu jhâ' alako bhâko? Ma' bisa urusan akhèrat dhu jhâ' rèng abâ' alako urusan dhunnya? Sadhâjâna mènabi kèng èkanèyat, kèng ollè abâ' nèka alako, kèng terro alaksana'aghiyâ parèntana Allah. Heran. Bâh, alakonè parèntana Allah. Oh, jelas, jelas. Bânnè ghun parèntana binè, èdhukung bân binè, jhâ'. Buktèna ponapa? È dhâlem urusan solat Jum'at. Orèng nèka mènabi lastarè asolat Jum'at, jhâ' na-pernah bâdâ è masjid. "Fa idza qudiyatis shalatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Sènga' mon la marè abhâjâng Jum'at, jhâ' ghi' na-parna bâdâ è masjid. Dhuli menyebar di bumi Allah. Ta' kasar, dur-ondur dâri masjid. Menyebar di bumi Allah. "Wabtaghu min fadlillah." Sarè rejekkèna Allah. Nyarè, ka sabâ, nyèram, abhuthok. Apa mon pas i'tikaf è masjid mon ono? Musibah, bârâ, Bu. Mon ta' èsambi'in soblugghân bân sè budi, ro. Bân binè'an, ro. Ta' pas ngoca' kakan tasbih jârèya, mon ta' èkowa. Iyâ, jhâ' rèng para rabu Allah panèka cè' ngartèna, jhâ' dân ghulâ bân panjhennengngan jhât lebur urusan ka panèka. Buktèna, mon urusan asadhâka, Allah bânnè makon soro sadhâka'aghi kabbhi, ngangghuy min. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Ghuy min. Min nèka li tab'id. Dhâddhi artèna napa? Mon andi' rejekkè, makè asadhâka, jhâ' bâghi kabbhi. Konyong jhâ' la-pola. Ta' kèra ngèddhâ tèdung mon tan kapèkkèran. Bâghi bârâmpa? Sakonè'. Bârâmpa? Sabâgiyân. Yâ, bâghi sabâgiyân jhâ' pas sèbu, para' sara' ghâllu. Dhâddhi, mon bâdâ masjid para rabu mènta sombhângan, panjhennengngan andi' sèl-hasèlan 5 juta, bâghi 200. Bâghi 100.000. Nèka min nyamana. Bahkan Al-Qur'an dhibi' tegas, "Wa la taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika." Tanangnga bâ'ân jârèya sènga' jhâ' kalongngaghi ka lè'èrra. Artèna napa? Mon bâdâ rèng ta-mènta, sènga' jhâ' rè'-cerrè', jhâ' kalongngaghi ka lè'èrra. "Wa la tabsutha kullal basti," jhâ' sampè' bir-birbirra sala ghâllu. "Fataq'uda maluman mahsura." Sè manyessal bâ'ân. Èdingngaghi nèka, èdingngaghi nèka. Nèka, dhâddhi jhâ' bir-birbirra sala ghâllu, jhâ' lè'-talè'na sala ghâllu. Artèna napa? Ngala' jhâlân tengnga. Karna jhât ommat Nabbhi Muhammad ka'dinto èpakon ako-lako seddheng-seddheng, jhâ' sa'-santa' ghâllu, ta' mèrèng kanan, ta' mèrèng kiri. Wasatiyah, apa ro nyamana wasatiyah panèka? Demokrat moderat. Moderat. Ta' mèrèng kanan, ta' mèrèng kiri. Kala' dheng-seddheng. Karna khairul umur ausatuha. Palèng bhâghussa parkara panèka sè nga-tengnga. Tanya ka rowa. Ka sè bârâ' ghâllu. Ta' pagghun sè tengnga sè kabhuto. Mon sè è attas bâbâ nèka ta' nèng ghun pendahuluannya, mon. Kan sè kepentingan ghulâ. Jhâ' rèng ghulâ bân sampèyan panèka mangkèn nèka entar ka pangajiân, ghulâ panèka para rabu penyiarra, empèyan supporterra, pemainna, arowa. Real Madrid bân Barcelona nè. Tao jhâ' gol bârâmpa, potemmo dhâggi'ân. Èngghi. Sèng ghulâ matora ka Lè' Faik. Biayana orèng bin-makabin ta' sakonè', Lè'. Ajâ. Ghân engko' bhâi la bârâmpa. Jelas-jelas rèya. Ghi' ngonjhâng orèng, ghi' ngonjhâng terop, ghi' ngonjhâng, wah, ghi' abâ' cocon, rèng sabhârâng. Tapè rèng towa, Pa' Khotib panèka ta' mènta bâlessan sama sakalè. Bâlessanna ghun sèttong, patemmo, papaddhâng jhâ' abâ'na akor. Wis la, lagghu' ghu lagghu', marè mandi la pas tas-kettessaghi. Marè, dè. Mon ta' pas ngoca' Pa' Khotib, pona, gitu. Padahal ghi' ta' majâr sakalè. Allah, apa polè waju' toju' kadhâng ghânèka bhunga, ta' ngo'-morongo'. Pa' Khotib pas ngoca', "Pona la, pona." Pona, adâ' èlang otang la, èlang otang. Son la obus kabbhi nèka. Buru enga' la. Sama bâli bârâmpa ka orèng, kan nèko, Pa'. Ya, alhamdulillah, papo'-papo' èko. Apa polè pas dhuli berri' kompoy, jhân poko', Pa' Khotib. Jhân poko' mon dhuli berri' kompor. Kaèna sè anyama emba nèka palèng sayang ka kompoy. Ayo, kita lanjut samangkèn, para rabu. Dhâri ka'dinto, sè kaduwâ ka'dinto è Arab mangkèn panèka. Faik la andi' rajhi nyamana Zaituna. Zaituna la andi' lakè nyamana Faik. Maka sè ri'-bâri'in ka'dinto bukan jelalatan. Sè mon bâdâ orèng binè' raddhin alèrèk dâ' iyâ, ro. Sè Zaituna dâ' nèka kèya. Mangkèn, ella la. Bâdâ pasanganna, dâ' iyâ. Mon bisa. Mon bisa. Mon ta' bisa, nèro dhâbuna Kanjeng Nabi sanèka, lè', bilâ bâdâ orèng lakè' tatemmo bân rèng binè', fa a'jabathu, pas orèng binè' ghânèka materro ka rèng lakè', falya'ti ahlahu, dhuli molè, Faik, molè ka romana. Anapa polana? Polana sè bâdâ è romana ghâruwa la dhâ-padâ bân sè bâdâ è lorong ghâruwa. Tadâ' bhidhâna. Jhât pabrikka sèttong. Adâ' sè malang, pagghun ngonjhur kabbhi. Lah iyâ, bâlâ ka bâlâkka. Iyâ, masa' bâ' acarèta bab kapatèyan jhâ' rèng bab mantan dhiyâ. Ta' pas lopot, kok. Bhender, ènggi? Bhender. Dhâddhi, Lè' Faik nèka para rabu mon terro ka rèng binè' bâdâ è Sarmalem, mon terro ka rèng binè' bâdâ è Basaba, mon terro ka rèng binè' bâdâ è pasar, molè. È Zaituna bâdâ kèya, persis. Dâ' buwângnga. Kèng anapa? Lah, nèka partanyaanna. Anapa orèng lakè' nèka ma' lebbi èpalebur ka orèng binè' sè bâdâ è lowarra roma katèmbhâng sè bâdâ è dâlemma roma? Mas Karim Thayyib Sidogiri adhâbu, Mas Karim Thayyib Sidogiri, Majelis Keluarga Besar Sidogiri, adhâbu, almarhum rahmatullah alaih, sabâb rèng binè' sè bâdâ è dâlem roma ka'dhissa' ampon kennengnganna ghânjhârân, dhâddhi la ta' ètolongè bân sètan. La makè raddhin ta' paddhâng raddhin ka rèng lakè'. Tapè mon rèng binè' sè bâdâ è lowarra roma ka'dhissa' ètolongè bân sètan, la pakellar jhubâ'ân bân binèna sè bâdâ è dâlem roma, terasa lebbi raddhin katèmbhâng sè roma. Seakan-akan rumput tetangga lebih hijau daripada rumput sendiri. Oleh karena itu, dingngaghi nèka Zaituna, oleh karena hal tersebut, bâbinè' sè bâdâ è dâlem roma panèka kodhu lebur adhândhân dhemmi aladinan orèng lakè'. Iyâ, jhâ' rèng kadhâng lik-tabâlik, entar ka pangajiân raddhin, entar ka arèsan raddhin, entar ka pertemuan-pertemuan raddhin. Nèng è roma para rabu, kaos sè bâdâ è dâpor ghâruwa èangghuy. Dhâddhi sè lakè' pas ngoca', "Arè kaos apa palappa?" Èdingngaghi jârèya. Ko' malaè sè towa'an, rè. Ko' makè bâ'-jubâ' ma' kaè, rè. Dingngaghi. Dingngaghi. Oh, nèka kennengnganna ghânjhârân nèka. Ghân ghu'-tegghu' nga' nèka bhâi. Ghân nèka. Ronto dhusana, jân. Allah, ronto ghun nga' nèka. Dhâddhi nè'-binè' nèka marèn bilâ dâpa' ka romana, kabâlâ ka lakèna, "Mayu, mon èparontowa," sènè. Sampèyan, wah, ngoca', "Apana sè èparontowa?" Dhusana, Ma', dhusana. Apa polè pas sampè' nyèyom, apa polè pas sampè' titik-titik. Pokokna kennengnga ghânjhârân, kok. Abhâjâng 70 berlipat ganda. Pas ngoca' sampèyan, "Ma' modâ sanèka ghânjhârân ka rèng akabin. Ma' ta' modâ jhâ' rèng akabin nèka berrâ'." Ma' èsebbhut berrâ'. Anèka sè nyaman nèka sabulân, Ka'. Aro, toju', ro. An-nikahu farahu syahrin, sabulân, ghun. Dâ' budi. Bâh, dârâng sabhârâng, bâh. Apa polè la ta' ngotar, wah. Wah. Adâ' jiyâ la. Ngakan la ta' nyaman, ngènom la ta' nyaman. Dhâng-kadhâng makè ka lakè dâ' la bâji'. Sè lakè pas ngoca', "Pasabbhâr. Jârèya tapana rèng la binè' pajhât la dâ' iyâ." Pas ngoca', "Iyâ, polana ta' noro' ngandhu'." Oh, mon ta' bhâr-sabbhâr. Dhâddhi usaha pet-teppet dâdâ. Baik pet-teppet dâdâ, pajhât rèng binè' ka'dinto, Lè', Ik. Èdingngaghi, rèng binè' nèka parasa'anna tènggiyân bân akalla. Ènga'è, lho, rèng binè' nèka tènggiyân parasa'anna tèmbhâng akalla, maka mon mèkkèr ngangghuy parasa'an, ta' patè ngangghuy akal. Sèngghâ mon bâdâ hal-hal ghu'-lagghu' sè bâk ta' patè saè, tèngghâl pahami, itulah memang wanita. Anapa? Karna rèng binè' panèka pajhât sareng Allah ka'dinto èbentuk aghâ' panèka ma'lè dhâddhi ibu yang bisa mendidik ka ana'. Karna mon mendidik ana' ka'dinto mon ta' maèn parasa'an tapè maèn akal, ta' abit ana'na odi' lekkas matè. Kanapa kan ta' patè negghu' ana', pèpè' jâ' la pola. Èdingding, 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 sanèka èdingding, dingding, wah, nangis, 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 nangis. Jân nangis, jân nangis, abâ'na eppa'na lè tèdung, tèdung, pagghun jân ngejjhel-ngejjhel. Mon ta' èangka', yâ, mara, terros, terros, terros. Mon embu' enten parasa'anna sè èkadâ'âghi. Makè la nangis dâ' remma para rabu, mon embu' bhunten, ding, ding, ding. Makè la dâlâ du koton du sanèka ghâruwa. Nèka hebat embu'. Mangkana embu' panèka para rabu adalah pendidikan pertama dan utama bagi anak. Mangkana tinggal perbedaan itu sudah biasa. Dhâddhi, ghaddul basar. Jadi, ta' andi' binè sè ta' andi' lakè nèka mangkèn sè ta' bisa ghaddul basar, ya adâ' polè carana. Sèttong opsinya dhuli akabin, nomer dua opsinya mon ta' bisa apasa. Apasa. Ya, mon ta' bisa apasa, rèng lapar, pabânnya' maca sholawat, malèbâk toron. Karna sholawat nèka cellep, Ma'. Ca'-bâca'an sè tadâ' sangghâ roghina nèka sholawat. Èdingngaghi. Ca'-bâca'an sè tadâ' sangghâ roghina sholawat. Èhlas, ollè ghânjhârân. Ta' èhlas, ollè ghânjhârân. Makè parappa'na nyongobal, ollè ghânjhârân. Makè parappa'na nèngghu suara hati istri, ro. Neng Indosiar, ollè ghânjhârân. Pagghun ollè ghânjhârân. Adâ' sangghâ roghina, macellep ka atè. Pabânnya' ghu'-ghâgghu' maca sholawat. Insyaallah mangkè rejekkèna bhâkal èparèngana lancar. Amin. Lancar, lancar. Sanapa kalè sè maca'aghi? Ya jhâ' ghung-tangghung 10.000. Sampèyan bâ ngoca', "Èngghi, empèyan. Ghulâ ghu bâdâ tamoy. Mon ghulâ, usa mangkat ka sabâ. Patoron 1.000." Èngghi, empèyan, 1.000 kowat. Mon ghulâ, iyâ patoron 300. Èngghi, empèyan, 300 kowat. Iyâ patoron 10 kalè. Kan bâdâ hadis, ro. 10 ghu-lagghu, 10 rè-sorè. Èngghi, empèyan, kowat 10. Iyâ la mella la, tè-matè bhâi. Kabbhi-kabbhi ta' kowat, para rabu, pa apa sè èkalakowa? Èngghi, dhu jhâ' bibir panèka, para rabu, nèka, nè, nè. Bibir nèka soro ngoca' napa bhâi kasokan. Kèng bilâ soro maca Qur'an, berrâ'. Soro maca sholawat, berrâ'. Coba soro abhânta. Soro maca Qur'an, ngèddhâ, wah. Jhâ' ghun mokka' lawai. Coba soro maèn dom, makè samalem dhâddhi. Bhender èngghi? Iyâ, ko, padâ bân engko'. Maèn sekkak. Dhu jhâ' kaju èset-èrset dâlâ samalem. Kaju èset-èrset dâlâ samalem. Mon Imam Syafi'i dhimèn, saarè samalem ka'dinto bilâ bulân Ramadan hatam du kalè. Sèyang hatam sakalèyan, malem hatam sakalèyan. Dhâddhi bilâ èssèna Ramadan ka'dinto 30 arè, berarti hatam 60 kalè. Mon ghulâ bân sampèyan, alhamdulillah. Saarè samalem ka'dinto, alhamdulillah. Ngabi' tello juz. Juz Marjan. Juz ABC. Das juz. Bâdâ bâ ngoca', "Ghulâ hatam tello kalè, kè, è ka'emma, è masjid, è, ko'." Mon è masjid bânnè hatam, anapa? Darusan. Sala mon teppa' ka satowa mon adarus pas ta' nèmpang lo sakalè. La pas èbâca terros. Dhinèng santrè para rabu sè dhâng-ngodhâng ghi' ghâr-seggher. Neggur, "Palanjhâng, Nom," èko. Lè palanjhâng. San lè palanjhâng, "Lanjhâng ghâllu, Nom," èko. Pas ngoca' satowa, "Ma' mosangè dâ' iyâ, bân, Cong." Ghi' buru soro palanjhâng, satèya lanjhâng ghâllu, èko. Iyâ, jhâ' ghânèka bânnè mad wajib muttasil, Nom, ghânèka mad tabi'i. Pas ngoca' satowa, "Engko' rè santrèna Kè Seppo." Mon bâ'na tarèng santrèna Ra Rifki dâ' iyâ, engko' rè santrèna Kè Holid. Pas ngoca' sè sokon sè dhâng-ngodhâng, makè santrèna Kè Seppo mon ta' tao, Nom, èko. Jhâ' dhât-ngodhâdhân nèka sanèka, iyâ, pas kalowar ghânèka. Napa sè èpatadâ'? Ring-ghuring èpatompes bân nakan. Kopina èpalobâr bân nakan. Pas ngoca', "Torot, torot, satowa rowa. Dhâggi' jârèya mon la lesso ambu dhibi' jârèya, ko'." Adhu, pas ambu, pas ngoca', "Ghântè, Cong," èko. Pas ngoca' satowa, "Ghântè, Cong," èko. Dhât-ngodhâdhân pas ngoca', "La tobu, Nom," èko. Kan la kalowar pangara aroko, la ngènoma kopi, la ta' èpamèlo bân na'-kana'. Pas ngoca', "Arèya, mon na'-kana' ngodâ satèya. Ghu tao ka tatakrama, jhâ' engko' pas ta' èpamèlo sakalè." Dhât-ngodhâdhân pas ngoca', "Adhu, ma' ghun na'-kana' ngodâ malolo sè salaghi, jhâ' mangkè satowa ta' nèng bâlâi, kowa." Ghânèka, pas maca'an Qur'an, ta' bisa. Kèng mon bibir, ya jhâ' ka roko', mangkè seppak, nyosol. Arè, sehat-sehat kabbhi paroko'an bânnè la. Haram mangkè corona buru. Buru corona. Adâ' remma, jhâ' ngenthak maso'a ka paru-paruna, pas posang mangkè corona, pas èssè kokos kabbhi. Jadi, mah, can sambutan ghi' buru ca'èpon Ustad, protokol kesehatan. Jhâ' adâ' sè amaskeran sakalè. Jadi, mah, jhâ' adâ' sè amaskeran. Aroko' pon bâdâ. Adhu. Kèng tennang mon neng kanto nèka, alhamdulillah. Insyaallah salamet kabbhi. Salamet, salamet, salamet. Anapa? Dâ' sè was-was. Mon was-was rowa ampo ècapo'. Mon la ta' parcajâ sakalè ka sampèyan, la lesso ngara. Èngghi, mon was-was panèka ta' osa capo' panyakèt. Ghân was-was la ècapo', pon. Anapa? Ollè saparona panyakèt. Mon ngètèk, biyasa. Èsoro ngella tellor, pas ngella ri'-bâri'na, wah. Jhâ' kol 2 malem, pas ngella tellor. Ajâm ngèrèm la ta' pèngèddhâ tèdung. Malèng ngèrèm tellor, wah, jhâ' nèko' tako' polè, can bâdâ kiyamat, can malem Jum'at, lo ta' tèdung sakalè. Bâdâ sè aghâbây oncor, dhu ma' dheng-ghedheng ghâllu. È dimma ma' bâdâ kiyamat ghi' bhuto oncor. Duh, lesso. Kèng can dhâghâng tellor, dâr abidhâ isu rè, kowa. Ko' ongghâ hajji polè. Allah. Kèng mangkèn teng Sobung pon ghi, Pak, ghi? Mon daerah laèn ghi' bânnya' kèt panyakèt kanto, alhamdulillah. Sobung. Enjâ'ân mon terro ta' ècapo' soro ajemmor 2 jam. Mon rèng dinna' jhâ' la ajemmor malolo. Dhu jhâ' la bâdâ è sabâ malolo. Ta' kolèt kolèn la ottom. Dâr sehat sampèyan kabbhi nè. Dâr ta' èpo'-capo'a panyakèt. Yakin ghulâ. Laèn pon potongnga. Yâ, pokon mon bâto'an la jhâ' ngèr-ngèr. Tako' bhâi capo'. Pon, kita lanjut. Sè nomer 2, tahsinu farjin. Apa tahsin nèka? Ajâgâ. Orèng akabin nèka, ma', nèka berarti ampon bisa ajâgâ farji. Parlo èkaghâli bân orèng lebbheng bârâ', sè bânnya' mamaso' manossa nèka ka naraka ghârâ-ghârâ duwâ' lobâng. Hadis sè jelas, "Aktsaru ma yudkhilun nasa an-nara al-ajwafani." Palèng bânnya'an parkara sè mamaso' manossa panèka ka dhâlem apoy naraka panèka bâdâ duwâ' lobâng. Lobâng tas bâbâ loros padâ copè' kèng ler-mèller. Kama'an, nèka, Ma'. Abâs. Sèngko' ta' nyebbhut jâ' bâlâkka. Sè loros, loros, loros. Iyâ, rowa. Bâbân bujel, lo, tè. Kora. Nèka ler-mèller panèka. Pè'-copè' kèng madhâtengngan panyakèt, bhender. Colo' nèka makè pè'-copè', ghi' lèbârân colo' nebbhul, kèng ghârâ-ghârâ colo' nèka bhâkal matokar ka orèng. Ghârâ-ghârâ colo' panèka bhâkal abâ' maso' ka naraka. Bâdâ orèng lambâ' para rabu ka'dinto èduding sareng Kanjeng Nabi kobhurrâ. Ka'dinto jâèpon la abit sè èsèksa bân malaèkat ta' ambu sakalè. Ghârâ-ghârâ napa? Tong. "Amma ahaduhuma fakana yamshi 'alan namimah." Sè partama nèka kobhurrâ orèng sè malolo du-ngaddhuwân orèng. Ghârâ-ghârâ colo'. Du-ngaddhuwân orèng. Bhântama tèmor èpakabârâ'. Sè dhâri bârâ' èpakatèmor, kèng terro alem. Bâdâ tadâ'? Bânnya'. Bânnya'. Sè nomer duwâ' kobhurân ka'dinto jâèpon, "Wa ammal akhar fakana la yastanzihu minal baul." Sè sèttongnga panèka jâèpon teppa' ka orèng lakè' sè ta' ngastètè ka tès-lettèsna kemmè. Jâèpon istilah dân ghulâ, mon akemmè maèn seltè'an. Jhukemmè, pir-supir. Saporan, saporan. Semmèn ma' ngonjhâng engko'. Bâ, bânnè jârèya. Sapa'a bhâi. Ko' ta' nodhu orèng, lho. Supir. Akemmèya, pas ngètek è bak rowa, è bak. È pickup rowa è budi, ngètek. Akemmè, Pak. Cerrrr. Marè dâi pas seltè'. Rrrr. Pojhur ta' teppa' ka helm, ah. Bâtè', ter, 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 pas èpasang jhâlânan. Terès. Ghuru ngastètè, ghuru ghu'-lagghu' jâèpon bhâkal sara'a sèksa'na neng dâlem kobhur. Mangkana mon neng pondhuk para rabu èbahas, orèng akemmè ka'dinto jâèpon mènabi terro akèla'a, ka'dinto al-istibra' minal baul. Melepaskan diri dâri kemmè ka'dinto kodhu pèrèt. Pèrèt sambi aderham. Sanèka. Ahem. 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 Mon binè'an tao apana sè pèrèt? Adâ'. La ngalowar dhibi'. Ta' ngalowa-ngalowa. Mon rèng lakè'an jhâ' rèng paralon. Mangkana binè'an nèka bâdâ sè ngoca' nga' nèka, "Dhu apa kè'-lakè' soro jhâ' ko-angko kowa, can sapa rèng lakè' rè kowat, dhu jhâ' mon akemmè ghi' osa tegghu'i," èko. Can binè'an, "Dhu apa, dhu jhâ' mon akemmè ghi' osa tongka, sè ko-mangko," èko can binè'an. Pon, pèrengngaghin, gara-gara colo' bisa maso' ka naraka. Gara-gara colo' jhughân ghulâ bân sampèyan bisa maso' ka. Bilâ lebur awirid, bilâ lebur adzikir, tas-peltasan colo', bâca'anna ta' patè malarat. Subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi. Bâdâ duwâ' kalimat ghâmpang è lèsan, ta' berrâ' nèng è lèsan, tapè ternyata berrâ' nèng è tèmbhângan. Ponapa? Subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi. Nyaman. Bahkan mon orèng ka'dinto lèsanna becca kèng karna adzikir, bilâ matè ka'dinto teppa' ka orèng sè palèng bhâghussa manossa. Kaulâ kèyaè lambâ' pernah adhâbu sapanèka, Ma'. Anapa mangkèn nèka can ma' bânnya' roma èkarobbuin kaju? Anapa? Ma' pas sè anyama angèn ma' mok-ngamok. Kèyaè dân kaulâ adhâbu, karna mangkèn ampon bânnya' hoso'an kajuna tèmbhâng orèngnga sè awirid. Bânnya' orèng tampor kèlap, karna kèlap awirid, orèngnga ta' awirid. Bâh, masa' awirid ka'dinto kaju, Kè Musleh? Saporana, saporana. Empèyan ngala' dâun nèka, nè, dâunna ta'al nè. Bân dâun-dâun sè bâdâ è attas nèka, pas ketthok, dâk, ketthok. Pas sabâ' neng attas kobhurân. Ghânèka dâun sè èketthok bân sampèyan mon èsabâ' ka attas kobhurân, salama dâunna ghânèka ghi' ta' kerrèng, bisa madhâmmang ka sèksa kobhur. Dâunna apa bhâi? Ghâlânon, jhâ' sakèng ta' cangkolang, makè dâun bhâko padâ. Kèng ghun pandhengngan lo ta' patè nyaman. Mon pas bhâko èsabâ' attas kobhurân. Tako' kèng èsangghu bân orèng ta' nemmo pajemmoran polè. Sabâ' è attas kobhurân. Salama bhâko nèka ghi' ta' kerrèng. Ghi' ta' kerrèng. Ghâghângnga ghi' ta' kerrèng. Dâunna ghi' ta' kerrèng. Bisa maringan sèksa kobhur. Anapa polana? Karna ternyata dâun sè bâdâ ka'dinto sadhâjâna ka'dinto awirid, Ma'. "Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi, walakin la tafqahuna tasbihahum." Sakabbhi'na makhluk Allah ka'dinto, nè, sè bâdâ neng è bhumè panèka, kecuali, bâdâ kecualina, rèjhât sè meller, rè. Sèra? Manossa bân jin, duwâ' rèjhât ler-meller, yâ. Kal-cengkal. Sadhâjâna ka'dinto awirid nèka. Awirid. Mangkana ca'èpon Syekh Ad-Duktur Ali Jum'ah. Beliau ka'dinto adalah guru besar di Jamiah Al-Azhar, Mesir, adhâbu, "Mangkana mon negghu'â tasbih sè lebbi bhâghus tasbih sè dâri kaju." Tasbih sè dâri kaju, Bro, sè ampo èkakalong bân sampèyan. Apa'a bhâi la pokon kaju, makè bânnè kaoka. Makè kaoka mon ta' èkawirid, dhu apa kèya. Sè pentèng kaju. Ca'èpon mon wirid ka'dinto tasbih dâri kaju, berarti kajuna sè lebur awirid, pas èbhârengngè lèsan sè lebur awirid, mandhi. Dhuli dâpa' dâ' kajunanèpon Allah. Pasèra sè adhâbu? Doktor Ali Jum'ah, ka'dinto Rais Mufti neng Azhar. È ka'dimma? Neng Kairo, è Mesir. Malar moghâ dhâr barokah manfaatna. Lagghu' pas dhuli mellè tasbih. Siap. Mon tèt-cèttèt ngakassa Kè Musleh. Dididididididit. Dididididididit. Sanolè 100. Didididididit. Dâ' remma ghuru, Ma'? Padâ, tèmbhâng ta' wirid. Mon ta' andi' pèssè Kè Musleh, mellèya didididididit ta' andi'. Mellèya tasbih sè biyasa ta' andi'. Ya, bâdâ tasbih rè. Arè tello', arè tello', arè tello', arè tello', arè tello'. 15 la. Subhanallah, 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 subhanallah. Ollè du kalè, 30. Tambâi tello', 33. Arè, ta' tasbih malolo. Jhâ' kèng ta' toyang ghuy. È dimma rè, jhâ' ta' toyang ghuy. Kèra ghun èghâbây rowa. Rowa. Ta' tao dâ' iyâ. Dâ' iyâ, ro. Ngastètè, lè. Arè dhâddhi saksè, ghul. Arè sabân ta' ghu lagghu', lè. Sabâ' ta' ghu-lagghu. "Al-yauma nakhtimu 'ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Pada hari itu, è kiamat ghu-lagghu. "Nakhtimu 'ala afwahihim," colo'na manossa jârèya bi' ko' sompet kabbhi, ta' sè bisa bânta. "Wa tukallimuna aydihim," dan yang akan berbicara kepada kami, yang akan melaporkan adalah tangan-tangan mereka. "Wa tashhadu arjuluhum," dan akan menyaksikan kaki-kaki mereka, "bima kanu yaksibun," dâri apa sè èkalako. Arapa colo' ma' èsompet? Lècèkan polana, tè. Abhâjâng bân, èngghi, dâ' iyâ rè, arè, èngghi, pas è bâbâ, lerres, colo'na. Abhâjâng bân, mangkè para' ngoca' èngghi, sè dinna' enten. Tan sokona, betul. Padâ remma ghu-lagghu rè. Popo, bisa, Pa'. Anapa ma' ta' bisa bânta? Karna orèng ghu-lagghu neng è ajunanna Allah para rabu. Ta' osa neng è ajunanna Allah. Bilâ neng è adâ'na presiden, bilâ neng è adâ'na bupati, bilâ è ajunanna kèyaè, malarat neng sè abânta mon ta' kèng co-roco ghâllu, bhender? Awang ètèng neng sè tor-matora. Padâ bân rèng ajhâng-onjhâng, ro ghi' ngajhâk ma' kaè, dhu apa ghi' jhâ' rèng ta' tao sè tor-matora. Jhâ' ma' kaè pagghun sè èajhâk jhâng-onjhâng. Sandhâ pa' pakè la bâdâ orèng, wah, mator. Bâdâ kasokan èngghi. Adâ' ta' mator, jhâ', pagghun lèlè tolèyan ka ma' kaè. Ma' kaè sè matorraghi. Jârèya bânnè Allah, jârèya, ghun ka kèyaè, jârèya. Apolè ka Allah, ghun. "La yatakallamuna illa man adzina lahur rahmanu wa qala shawaba." Ta' bisa bânta, ma'. Sè bisa bânta sèra? Li-wali rowa sè co-roco ka Allah. Bâdâ la, kal. Rèng-orèng khusus, jhât. Sè semma'. Mon sè ta' semma', ta' bisa. Sè saè ghulâ bân sampèyan, torè ma' manyemma' ka sè semma'. Kan, wah, bâdâ torèko apa ro kan ma' manyemma' ka sè semma', berarti bhender iki. Apa èngghi? Mon kadhâ' bâ'-abâ'na tako' ma' aromasa kennal, ternyata sè èkennalè pas ta' kennal. Ta' la ruwet. Dhâddhi pong-pong mangkèn ghi' odi' pabânnya' maca sholawat. Pola mè' pas abâ' èkennal bân Kanjeng Nabi. Sanè kennal bân Kanjeng Nabi, berarti abâ' insyaallah èpasalamet. Anapa? Andi' rèng dâlem, ma'. Makè rèng Prancang nèka mon mamaso'a bhâko ka ghudhâng. Mon terro maso'a, osa andi' tokang tèmbhâng rèng dâlem. Mon andi' tokang tèmbhâng rèng dâlem, la pakellar nyabâng ngès, nyelodor. Paèkoca' bân jhârâghânna, ma' èpamaso' bhâko rè kowa. Jhâ' rèng bâ'-jubâ', tang kanca, iyâ tao mon dâ' iyâ. Rèng Prancak ghu'-lagghu' wah maso'a ka sowarghâ. Dâmma rè, can malaèkat. Maso' ka sowarghâ. Sapa nyoro? Nabi Muhammad. Iyâ tao mon dâ' iyâ, iyâ. Iyâ pola ro. Iyâ mon ta' tao, mon ta' toman maca'an sholawat, jhâ' la pola. Tako' nal-pakennal. Abdhina Nabi. Sapa bâ'na nèko? Patako' parowet, iyâ. Mon terro èkennal bân Kanjeng Nabi, saradda ghun duwâ', èkabâlâ'â. Torè jhâ' acaca mantan malolo, mantan la obusu. Makè ghulâ abhânta mantan la ta' kèra kèdingngaghi, wah la tandhâ. Dhâddhi torè abhânta nèka bhâi, ghâbây sango marèna ghi. Apa èngghi mon abhânta mantan malolo jhâ' rèng nèka bânnè la, nèka mantan laju, la alpo. Bâdâ sè ngodâ ghi' ta' akabin, ghi' ta' pangalaman. Ella tako' pas kabhuru. Mantanna sè kaduwâ', makè ghulâ morok jhâ' tadâ', mon ghi' bhuru kan sabbi atolè ka kassa ghulâ. Mon mangkèn, atolè ka sapa jhâ' wa' karè korsèna. Torè, lanjut ghi. Iyâ ghi. Ghu'-lagghu' dhân kaulâ bân panjhennengngan para rabu, mon terro èkennal bân Kanjeng Nabi, duwâ' saradda. Sèttong. Èdingngaghi, nè. Mon bisa, mon bisa. Dawamul wudu. Pasegghut wudu. Akento dhuli wudu, akento dhuli wudu, pakoca'. Mon panèngè sabâ wudu kamma, kè. Iyâ la neng-neng, iyâ la neng-neng. Kèng mon èpaksa'aghi bisa, padâ bân orèng entar ka Mekka, dhuhur neng è Masjidil Haram, Isya buru molè, ma' ta' pegghâ' wudu. Ko' ma' kasambu'. Asar neng Masjidil Haram, Isya buru molè ka hotel, ma' ta' wudu. Ma' bisa. Anapa? Èpet-kempet. Ghulâ kadhâng atanya, "Ma' ta' wudu empèyan?" "Bu, ta' pegghâ' sakalè." "Ma' bisa can ghulâ?" "Jhâ' ghulâ makè awudu, wah, ta' tao kè kamma jeddhing, kè tako' èlang kè." Dhâddhi bi' ghulâ èpet-empet, bro, pakè jhukemmè, jhukaè kè. Èpet-empet. Ya, ternyata apa can sajjhâna? Èngghi, nah. Pertanyaan, anapa mon orèng dawamul wudu' nèka ma' èkennal bân Kanjeng Nabi? Karna Kanjeng Nabi ka'dinto èsebbhut Qaidul Ghurril Muhajjalin. Qaid, qaidun, pembimbing, pembimbing. Mangkana pembimbing nèka pas èbhâsa'aghi Inggris, guide, qaid, guide. Guide nèka, guide, qaid, guide. Guide nèka sè abimbing. Dhâddhi qaidun sè abimbing. Al-ghurril muhajjalin, kas-bekkassa wudu'. Orèng sè andi' bekkas wudu' panèka kanto tèra' ghu-lagghu, ma'. Dhâddhi ghi' dhâri jhâu la tèra' mancorong. Mangkana sholawat Kè Kholil, Kè Kholil, Kholil As'ad, pas èkoca' sholawat tèra' mancorong. Sholawat tèra' mancorong. Padâ bân nèka, paddhâng dhâri jhâu, ma'. Kèng mon la bâdâ sè cè' tèra'an, pas è budi pas petteng, iyâ ta' paddhâng sakalè, dimma jhâ' dâ' orèng aro è budi. Kèng salèbâdhâ iyâ, pas ètemmo jhâ' bâdâ orèng binè'. Kèng ta' ètemmo jhâ' potongnga jhâ' kadhâ sapa, la pas celleng kabbhi. Nèka ghi' neng dhunnya, dâ' remma ghu-lagghu mon neng akhèrat. Tèdung awudu'. Iyâ kèng makè andi' wudu', Bu', sampèyan jhâ' wat-magawat. Ghi' tèdungnga polana andi' wudu', sè lakè' nyèddhing pas ngoca', "Saporana andi' wudu'." Iyâ. Apa kèya? Ètanya'aghi bân sè lakè', "Tao dhi sapa bâ'na jârèya?" Kè Muslim morok. Pas sè lakè' pas ngoca', "Jhâ' onjhâng polè kèyaè pappa'an takaè kadhâro, yâ." Ko' makè andi' pèssè ta' ngonjhânga kèyaè pappa'an takaè rowa. Bârâmpa, Ka'? Apa ko' ma' pas ta' èbâghi madâ' remma rèya? Ngaghâ' è seddhing andi' wudu, ngaghâ' è seddhing andi' wudu. Bâh, ollè, Bu', tadâ' masalah. Ma' dhâddhi ghun wudu. Pasa mon ta' èèdinè bân rèng lakè', mon pasa sunnah, ambu, ambu, ambu. Dhâddhi empèyan makè apasa sunnah, mon lem-malem. Ghi' bâdâ karèna jârèya, kana'. La. Ai, la ghâ-ghellâ' ko' bâ'na, kana'. Ambu, Cong. Ollè pentol bhâi dhuli. Nè'-kènè' sè ngobbhâr mercon. Dhâddhi sampèyan mon apasa sunnah, ghi' asaor ghuru la ngoca' ka lakèna, "Engko' lagghu' apasa'a, Ka'? Èkabhuto apa enjâ'?" Dâ' iyâ. Mon sè lakè' pas ngoca', "La, engko' bhuto," ambu jhâ' apasa. Yang biyasa dhâng-kadhâng pas pakaloppaè, sampè' sar-asar mabâ pas dâ' apa. Sè binè' pas ngoca', "Tapè ta' èbâghi apasa. Tapè adâ' apa?" Jhâ' ghighir, yu, jhâ' ghighir. Palèng kèng bhâkona ta' pajhur, wa. Dhâddhi dâlla kaloppaè. Ta' osa ghighir, tan. Ghânèka ollè ghânjhârân pagghun. Ollè ghânjhârân. Niyat mabhunga ka sè lakè'. Sanèka. Insyaallah, nèka sè partama. Sè nomer duwâ', empèyan mon terro lancar ghu-lagghu maso' sowarghâ, pabânnya' maca sholawat. Kennal Nabi langsung. Ma' sapanèka, Kè Musleh. Orèng sè lebur maca sholawat sareng malaèkat, asmana èsettor ka Nabi Muhammad. Ka'dinto sè maca sholawat ka ajunan. Ka'dinto, ka'dinto, ka'dinto. Bânnè ghun nyaman sè maca sholawat, sampè' ka nyaman eppa'na sè maca sholawat èsettor ka Kanjeng Nabi. Kaulâ carèta'a. Sè ka'dinto. Nyongngo' jhâm ghâllu. Oh, para' la. Ghu'-lagghu' angghep ghulâ. Nalèkana mizan èbukka', tèmbhângan èbukka', srèt! Orèng pamaju ghântong sèttong. San ongghâ ka attas, ternyata ka'dinto para rabu, pas tèmbhângnga mèrèng kacèr, tebbhuk san. Pas malaèkat pas langsung aberri' kasimpulan, "Musleh, naraka!" Jhâ' ngoca' amin sampèyan, sara ghâllu. Ghi' pas ngoca' amin. Molèya ko'. "Musleh, naraka!" Tebbhuk. Pas Nabi Muhammad rabu, yâ. Mangkèn dhimèn malaèkat, ka'dinto ghi' bân abdhina ghi' ètèngghuwâ. Bâ'-bâdâ karcissa. Èbukka' sareng Kanjeng Nabi dâri kapèngnga, dâri sa'an èpakalowar. Ternyata neng è dâlem nèka bâdâ nyamana kaulâ, bân nyamana eppa' kaulâ. Ècorè bân Kanjeng Nabi. Terès, bitoko nyamana, karcis. Sè karcis sè nè'-kènè' nèka pas èsabâ' lèmbâng sè kanan. Srèt. Pas tebbhugghân mèrèng ka kanan. Grobak, yâ. Malaèkat pas adhâbu, "Buru!" Yâ, mon rè amin, Ka'. Iyâ, dâ' iyâ. Mèlè tao ka tatakrama. Muslimah mator, tapè sè mator Nabbhi, apa? Sè ghi' buru ka'dissa' sè karcè sè nè'-kènè' ka'dissa', ka'issa' èssè ponapa Nabbhi ma' cè' berrâ'ân? Pas Nabbhi Muhammad adhâbu, "Arowa aèssè bâcaan sholawat bâ'ân ghi' neng dhunnya." Èpadhâddhi karcis, pajhât èlaporraghi bân malaèkat, "Sapa'an sè maca sholawat ka sèngko', pas ètolès." Bisa ènggi? Bisa. Jhâ' Nabbhi Muhammad nèka mangkèn ghun jasadda sè sèdhâ, Pa'. Buktèna ponapa? Sampè' Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam." Rèng dimma'a bhâi makè rèng lebbhâng bârâ', nalèkana ngolok salam ka sèngko' lèbât sholawat, maka è bâktona jârèya tang erroh jârèya bân Allah èpabâli polè ka tang bhâdhân, san bâktona abâli polè ka tang bhâdhân, engko' pas tao sapa sè maca sholawat, sapa sè ngolok salam ka sèngko', akhèr engko' sampè' ajâwâb salamma orèng jârèya. Sèngghâ Sahibul Maulid, Habib Ali Al-Habsyi adhâbu, "Sapa'a bhâi sè mator, 'Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu,' faka'annama zara nabiyyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam." Sapa'a bhâi sè mator, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh," berarti ghânèka ampon sami sareng orèng acabis ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhinèng mangkèn hajjiyân umrowan notop. Ghi' ta' mokka' terros samangkèn, ghi' tadâ' kabhâr, bâdâ kabhâr Januari kèng ngangghuy protokol kasehatan, jâèpon sadhunnya ghun èberri' kasempadhân rèng 20.000 saarè. Dhinèng sè antrè la ri'-bâri'in la lebbi 100.000. Bilâ jârèya sè marèya, Jhâbâ Tèmor malolo. Sè Indonesia bârâmpa? Ma' pas sadhunnya, dhâddhi pagghun la ta' mèlo. Sè saè dâ' remma, yâ ngangghuy ghânèka bhâi torè abhâjâng-pabhâjâng. "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Orèng sè maos panèka berarti la marè acabis ka Kanjeng Nabi. Ngangghuy hajjiyân è kantowan bhâi, hajji neng lebbhâng bârâ'. Dâ' remma, asholat sampèyan sobbhu berjamaah, sobbhu berjamaah, jhâ' andi' toron, pas sampè' adântè' tèngghina mata arè satombhâk, maka sampèyan pas asholat sonnat isyraq duwâ' raka'at. Maka ghânèka ghânjhârânna padâ bân orèng hajji umroh samporna, samporna, samporna. Pas orèng bâ ngoca', "Ta' saè Kè Muslemon ghun abhâjâng è masjid neng lebbhâng bârâ' ollè ghânjhârânna hajji umroh, kèng ta' èolok Pa' Ajji." Yâ makè Nabi Muhammad, è kamma èolok ajji jhâ' enten. Sholawat ghellâ' dâri Banyuanyar, bâdâ sè maca sanèka, "Ya Rabbi, sholli ala Hajji Muhammad," bâdâ? Adâ', jhâ' wat-ghâwat rapa. Polana dâteng Mekka, polana ta' èolok Pa' Ajji, wah, ta' atolè. Neng-neng. Neng-neng. Dhu jhâ' umrohan hajjiyan mangkèn nèka, mon teppa' ka sè bâk ngodâ ghuru bâk driyâ. Pas ngangghuy dâ' iyâ rè, Ma'. Yâ, bâs rè. Sana tawaf, ro. Subhanallah. Walhamdulillah. Siaran langsung. Bâdâ sè a-TikTok, mangkèn kan jhâman TikTok, jhâ' sakejjhâ' a-TikTok, jhâ' sakejjhâ' a-TikTok. Makè sakola'an mangkèn. Na'-kana' ta' maso' ka sakola'an, pakèt san èyessè. Jhâ' bânnè èyessè'èn pakèt bânnè ajhâr na'-kana'. Pas TikTok. Ubur-ubur. Dari mama muda, embu'en lètèr. Pas bâdâ mobil parkir, pas nyorot laonan, pas ngangghuy cover musik, "Aku Mundur Alon-alon." Iyâ. Dan malaèkat jhâ' pas bhentengngaghi rèng kadhâreng. Mangkèn bânnya' nganèka. Kèng mon è Prancak enten, insyaallah. Lebbhâng Bârâ', insyaallah, bhunten. Bhunten, insyaallah, ta' kèra ta' padâ. Lagi ngènoma. Sajjhâm korang 10. Ayu, wah, molè. Kaulâ ghi' bâdâ acara. Onjhâng polè. Kaulâ molodhân è dhâlemma Kè Kholil, molodhân, molodhân. Abhâreng At-Taufik. Kaulâ sè acarama'a. Èngghi, sè maca sholawat Mat Tumbu. Taufik, è dhâlemma Ra Rifki, Ra Rifki. Malem tangghâl 13 ngara. Bulân Molod, insyaallah. Dâr lanjhâng omor. Para' la, para', para'. Molod, amolod. Nyombang, jhâ' namen malolo. Tandhi'. Èngghi. Jhâ' laghun molodhân nèng langghâr, molodhân nèng langghâr, wah. Ro-poro, bro. Heeh. Mangkat nyambi jhâmbhu, molè nyambi apel. Duh, Nabi Muhammad lè kala hasèl. Allah. Allah. Mon nèng è Jhâbâ nyambi tebbhu. Mangkadhâ nyambi tebbhu, molèna nyambi apel. Huh, ya Allah. Èlèrèk makè maca marhaban, no. Rè dhâggi' rè. Bâdâ sè alèrèk ka rambutan. Mon bâdâ sè lebur, mon bâdâ dhurina. Rebbhuwân, adâ' loka kabbhi makè tanang. Ojhur bâdâ molotan. Allah. Sè è attas bâri' dhurin, è bâbâ adâ' dhurina. È bâbâ pas awes-awes. Nyaman, èkowa. Terakhir, dân kaulâ bân panjhennengngan akabin ka'dinto tojjhuwânna ponapa? Wa raja naslin darri, terro ollèya na' poto sè ghus-bhâghus. Kèng na' poto bhâghus nèka ma' ta' ghâmpang. Na' poto bhâghus nèka ta' ghâmpang malarat, mon ghun tao aghâbây makè sapa tao. Lè' Faik rowa adâ' ta' toman penataran, kèng ta' kèra tacorok dhâggi' jâ. Padâ bân tanang nèka mon ngakanè, makè la padam lampu ta' kèra tacorok dânna' jâ, Ma'. Kondhânna rèya. La tao rè dimma kennengnganna. Mon dâ' iyâ ro kèng Sri Mulat, wa. Sulè dâ' iyâ ro, acon-locon, no. Masa' pas ngakan pas teppa' dânnana. Ta' bisa jâ pagghun mon dânna', iyâ. Dhâddhi nèka makè la èpettengnga lambuna, ta' kèra tacorok, jâ. Èngghi, apa polè pas èduduwaghi ka bâbâ'ân. Pon. Du'a èngghi, èngghi. La ollè to'-koto' ghulâ, èssè. Kèra-kèra napa mon terro dhâddhiyâ na' poto bhâghus? Sè partama, at-tahqir wal ihanah nèka jhâuwin. Dâremma tahqir wal ihanah nèka? Jhâ' bur-lebur dhâddhi rèng towa, ca'-ngoca'èn ana', makè ana' la dâ' remma'a bhâi. Bhender? Anapa? Ghâruwa bâdâ label, Pa'. Maghi budhu ana'na jhâ' pas koca' mon, "Wuh, ma' cè' budhuna." Dhu ana' apa bân budhu? Nèka pon pas malolo dhudhing nga' nèka makè soro ajhâr ta' kèra endâ', rè, Ma'. Ajhâr, Cong. Jhâ' iyâ, ta' kadhâ' la budhu. Jhâ' ca'-koca'è. Napa polè ghun masalah jenis kelamin? Apa jenis kelaminna? Bâdâ sè lakè', bâdâ sè binè'. Kènga'è dinah makè lakè' malolo sokkorèn, ghuru ghu'-lagghu' bhâkal madhâtengnga binè'. Makè binè' malolo sokkorèn, ghu'-lagghu' pagghun dhâtengnga lakè'. Karna sè bisa menentukan jenis kelamin bânnè manossa, bânnè dokter, panèka Allah. Dhi ghulâ lopot, Ma', ta' bisa jhâ'. Padahal la è komputer. Ngandung ghulâ. Nè'-binè' nèka pas èparèksa bân dokter. Ghulâ atanya, "Jenis kelaminnya apa, Dok?" Èko, pas èkabâlâ. "Lakè'." Padahal ghulâ cè' terro andi' ana' binè' sampè' ngastètè. Ongghâ kanan toron kacèr. Ngastètè ghulâ patoronna tako' mè' lopot. Èngghi, soro rop-oropan, nyan. Bân-embânan bân orèng andi' ana' binè' kabbhi, kowa. La marè rop-oropan, la marè. Mangkana sandhâ congngo' nèng è komputer, nèng USG, lakè'. Ghulâ enten ta' pegghel torot. Berarti la bânnè kasokanna Allah. Bulân dâteng, dokter laèn sè ajâgâ, nèng dokter praktek ghânèka. Ètengghu polè. Ghulâ tanya, "Apa, Dok, jenis kelaminnya?" "Wanita." Duh, bendhu tang ana' rè can ghulâ. Ri'-bâri' lakè' satèya la binè' can ghulâ. Enten ta' pegghel ghulâ. Torot bhâi ghulâ. Akhèrra la posang-posang ghulâ pas ngoca', "La torot, Lè'. Bendhu la bendhu, lakè' la lakè', binè' la binè'. La torot, dah." Pas kalowar binè' nè. Kalowar binè', kèng bi' ghulâ niyatè, "Ya Allah, Dhâddhiyâghin ana' abdhina sè bâdâ è kandhungnga binè', binè'. Bi-nabi binè', ya Allah, ènyamana Aisyah. Ènyamaè Aisyah bi' kaulâ. Lahèr nyamaè Aisyah. Aisyah Izzatul Millah. Nèka. Nyamaè. Raddhin. Haram raddhin. Tanya ka kanca kaulâ nèka è bâbâ. Aumroh bân nèka ri-bâri. Sèng nè'-kènè' ghi. Èobu bi' kaulâ. Ya, mon bâdâ sè alamar, jhâ' rèng sara dhâghun sèttong mon ka kaulâ. Aghâman bhâghus, tao maca kètab. Lamar la. Kaulâ ta' tanya andi' sertifikasi apa enjâ', ta' osa. Sè penting, la tao neggu' pesantren è compo', na'-kana' bisa borok, la wis, la wad-wad. Ta' osa, tan. Urusan bâlânjhâ paca neppa'an. Ta' parèpot, apa nyalepan. Coba dâ' kakan. Tadâ', iyâ, mayu tidak makan bersama. Ta' lewat ruwet. Ampon para rabu, bhunten kaulâ molja'aghi. Sènga' jhâ' ca'-koca'èn. Mon parlo alem malolo. Alem. Mon èalem, semangat na'-kana'. Mon èkoca'è malolo, dhu apa? Èkè mon èkoca'è malolo, tako' pas ngoca'è kèya. Pacè' budhun bân cong, abâs, wa' cong, wa' sapopon, ro, aro, abâs, ro. Ngennèng bintang pelajar, ngennèng bintang pelajar, bân ma' ta' ngennèng apa sakalè. Budhu ongghu bân. Tako' pas tolè maghi ana'na, maghi bâ'na, Bu. Jhâ' padâ budhu dâri kan. Ah, ampon, tèghâl, jhâ' ta' osa ca'-koca'. At-tahqir wal ihanah. Dhâddhi, tarkut tahqir wal ihanah. Meninggalkan ca'-ngoca'è na' poto. Sè nomer duwâ', terro andi' na' poto sè bhâghus, terro andi' na' poto sè ghântheng, èngghi ka'dinto pateppa' eppa'na bân embu'na. Insyaallah bhâkal kentheng maghi ana'na. Kenapa? Karena buah itu kalau jatuh tidak akan pernah jauh dari pohonnya. "Idza taba aslul mar'i, tabat furu'uhu." Bilâ bhâghus asal muasal rèng seppo dâ' ka'dinto bhâghus, maka tabat furu'uhu, na' potona bhâkal bhâghus. Kaulâ mangkèn nèka ju'-toju' nga' nèka nè. Parappa'na masèpa', toju'na kaulâ maloros. Sèpa'. Maka jâng-bâjângan sè tombu dâri ghulâ nè pagghun padâ loros. Anapa? Ghulâ toju'na sèpa'. Kèng sènga' ghulâ nondhu' sakonè', ghâruwa, è budi? Ah, noro', ro. Noro'. Ca'èpon ulama, "Wa kaifa yastaqimud dhillu wal 'udu a'waj?" Dâ' remma jâng-bâjângan terro èpalorosa, mon jhât kajuna bilu'. Ta' bisa, can bhâsana na'-kana' mangkèn, nonsen, omong kosong. Mon jhât eppa'na ta' toman pa'-mateppa', embu'na ta' toman pa'-mateppa' abâ', dâ' remma ana'na sè terro èteppa'? Ta' bisa. Napa polè teorina Abdullah Nasih Ulwan? Na'-kana' mangkèn nèka bânnya' sè yatim makè eppa'na ghenna', embu'na ghenna'. "Laisal yatimu man intaha abawahu wa khallafahu dalila." Orèng yatim nèka bânnè ta' andi' eppa', ta' andi' embu', bânnè ta' andi' dhunnya. Ca'èpon beliau, "Innamal yatimu man talaqqa lahu umman takhallat au aban masygula." Na'-kana' yatim rèya andi' embu', kèng ta' toman bâdâ è romana, andi' eppa' sibuk alako malolo. Arowa yatim nyamana, kèng jhâ' berri' zakat polana eppa'na bân embu'na ghi' ghenna'. Mon ghun urusan pèssè para rabu na'-kana' yatim nèka sè yatim ongghuwân soghiyân, lebbi soghi bân sè ta' yatim. Kèng, tapè ternyata para rabu kaulâ bân panjhennengngan mangkèn sering kali menyaksikan na' poto kaulâ bân panjhennengngan bilâ molè dâri sakola'an ta' nemmo tuan rumah, eppa'na bân embu'na padâ bhâjheng bâdâ è lowar kabbhi. Apa yang terjadi? Di-budina ana'na broken home, broken heart, di-budina pas kalowar, san kalowar tatemmo bân lingkungan sè ta' patè saè. San tatemmo bân lingkungan ta' patè saè, pas neng-ennengngan bu'-ebbu'. Aghâbây geng. Geng lebur ngangghuy bhâsa Inggris salbut, "The big family of the book." Kan din-dâddin mangkèn ta' patè bâdâ, karna orèng la berridan bân din-dâddin. Jhâ' rèng lakè' bân rèng binè' apacaran pas toju' è attas kobhurân. Haram din-dâddin sè bâbâ, tako' sè kalowar ka attas, ma'. Bâdâ sè sara'an polè. Padâna santrè binè' mon ta' èbâghi molè mangkèn, pènter akalla, samaput, Pa'. Pas jân pakejjhâng nè, mandellik. Èduwâi bân kèyaèna ruqyah, adâ' jân mandellik. Kèyaèna pas adhâbu, "Enjâ' jin dâri dimma rèya, èko?" Jâ' bânnè kèng kajinnan, ghânèka kèng ngoddhiyaghi dhâddhi jin. San la molè ka romana, alhamdulillah, bârâs jinna. Bârâs, Pa', TikTok, Pa'. Abâli polè, komat polè. Dhi-budhina eppa'na la ta' sabbhâr, pas ngoca', "Ta' langkong, Kèyaè, terro èamittaghi ana', ma' cora' berri' dhâlem kanto kowa." Sanna molè, ya adâ', wah. Budhu. Budhu. Dhu jhâlân na'-kana' mangkèn. Pènterran na'-kana'an bân ma' kaèn. Ta' ghi' bhunten. Ghulâ santrè mondhuk è compo' nè'-kènè', parèksanè sè tomantar ka compo'. Nè'-kènè' nè, ghi' buru lulus SD, bâdâ sè ghi' ta' SD, bâdâ sè SD kelas 2, kelas 3, nè' nè'-kènè'. Kèng gratis. Adhâ'âr ka ghulâ. Ghulâ sè nangghung. Ollè kamma, kè? Jhâ' ro'-noro' apa nyangko'? Marèna èberri' rè langsung buru, pas dhissa. Berarti mon aberri' ka ghulâ, berarti padâ bân aberri' ka santrè. Èngghi. Nè'-kènè' tantè ghulâ. Mon lapar lebur, bânnè ngoca' kèyaè ka ghulâ. Aghutè', Pak. Lapar nom, ya. Mon ta' parcajâ, mayu ka roma. Paghântè ghulâ samalem, mon ta' ghundhulem, ya. Lapar nom, ya. Maso' ka dâpor ghuru para rabu lebur. Binè ghulâ ètanya'aghi. Malè ngakan, Jo? Ghi' tanya. Nyanya. Dhâddhi mon bâdâ pangasuh, mon bâdâ MC pas adhâbu, "Penceramah pertama," ada yang mulia Kiai Haji Muslih Adnan, pengasuh pondok pesantren, ghulâ aghellâ'ân. Ghulâ nè bânnè pangasuh, panganju. La kemmè masjid. Tentara bhâi ghulâ. Èngghi, ghulâ maèn bal, maèn bal, bal maso' ka amper. Ghulâ bâkè. Ai, maso' kana'. Tatoron bhâi ghulâ. Pan ta' tao, jâ. Jâ' cèthagghâ kèyaèna capo' bal. Èngènten jâ' nyamana na'-kana' kènè'. Ta' ghi, Pak, ghi? Dhâddhi, empèyan sè sengka ngembhân ana'na la sabâ' ka roma. Katempowan ghulâ. Èngghi, SD bâdâ ta' SD? Bâdâ. Lebur. Mangkana ghulâ andi' kasennengngan tersendiri adidik na'-kana' kènè'. Rowa mon lagghu' menjadi penghafal Qur'an kabbhi, kan khusus tahfidz è compo'. Mon jadi penghafal Qur'an kabbhi, insyaallah abâ' mèlo parapat saparapat padâ masa. Patè' èajhâk bân santrè ta' kèng dhâriyâ ghâllu, yâ. Wah, kèyaèna nèng makè ta' kèpè' wah ètoron. Acora' Ki Musleh, ro, masè iyâ èko, wah. Pan-tèmbhâk jârèya ta' katomanè. Sabâb ghulâ mèkkèr sanèka, anapa ghulâ ma' mokka' pesantren? Orèng bânnya' atanya, "Ma' buru mokka' Ki Musleh?" Sèttong ghulâ sanèka, Ma'. Ghulâ èkèr-pèkkèr dhâddhi penceramah nèka jasanya kurang begitu bânnya' ka ommat. Ta' patè alampet. Ma' sanèka, orèng nèka mon marè apidato nga' ghulâ panèka, molè nèka marèn orèng sè molè sè ngèdingngaghi pidato ro, kesimpulanna satu di antara dua. Lebur ta' lebur, adâ' la. Dâremma pidato ghi' buru, wuh, lebur èko. Essèna apa? Ko' ta' tao ghi' jâ'. Dâremma pidato ghi' buru, ah, ta' cocok jâ'. Ta' lebur, anapa? Dâ' ghellâ' sakalè. Berarti lebur ta' lebur. Dhâddhi ka ghulâ korang srek. Arè ko' kodhu aghâbây ghânjhârân laèn, dâ' yang ghulâ. Dhâddhi ghulâ mangkèn èya mèkkèr, sè ollè ghânjhârân nèka apidato can ghulâ ghun du'ân. Sèttong, lessona mangkat dâri roma ka kanto. Sè nomer duwâ', napa para rabu? Mabhunga tuan rumah. Palèng ghun nèka. Mon morok rè, duh, dâ' emma'a. Adâ'. Mbah ghulâ morok. Qala Allahu Ta'ala fi kitabihil karim. Wa qala An-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Rowa ta' sè ngèdingngaghi, wah, ngoca'. Dâ' remma pidato ghi', antao, akola malolo. Ta' cocok sakalè. Kan ghulâ mangkèn mokka' pesantren khusus orèng na'-kana' ngafallaghi Qur'an. Pola mè' nèka sè bisa ngangkès abâ' pas sampè' maso' ka sowarghâ. Amin. Ghânèka ghulâ, ghun. Oh, mon ghi' ta' dâteng nè, ètelpon. Ghulâ ghi' buru ètelpon mon Pak Kalèbun. Coba ka'dimma, ghi? Dâ' iyâ. Marèna molè dâ' rèng pon-telponan, jâ'. Jâ' la tasolop, jâ' la tabento. Adâ' la, arapa? La marè parlona la. Èngghi napa bhunten? Sè ta' nyaman. Ah, padâ bân sepah, anu, habis manis sepah dibuang, lho. Yâ ngènten daripada ollè ghânjhârân, ma' ghi? Sampèyan sè hadir ter ollè ghânjhârân, ghulâ jhughân sè hadir ter ollè ghânjhârân. Ter dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat, sè sakinah mawaddah warahmah, sè hadir to-potona ter dhâddhiyâ orèng molja ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم بارك للعروسين، اللهم بارك لهما وبارك عليهما، واجمع بينهما في خير، وارزقهما التقوى، وارزقهما ذرية طيبة نافعة في الدين والدنيا والآخرة، ويسر لهما رزقا حلالا طيبا كثيرا مباركا فيه، من غير تعب ولا مشقة ولا ضير ولا نصب، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.